कड़ोम दोन मारले तुम सिकेदाम तानी इले तुम कटु को वेस्ट में चीनी लो जे भारत पेन पाकिस्तान बोंग इले तुम रोन ची थूलो तबे ना बांसो रोन लो पेनांगा ना तुम क्या ना होग लो प्रांडम तुम समेत दो तो इले तुम चीनी दाम नहीं बांग केला लो कोपी पोत से ला बांसो रोन का चिथूर तबे पाकिस्तान तुम अके मैंग कोपी तबे ना बांसो रोन पे ना जोक इंडिया तुम कोपी पीलो सब सो रूल्स के लार पोन से तमे दो कोपी पीलो के लार पोन labang so puthai ri tum ka chini bang kenang so da thenon bang sis fire bang gedeng pontang lo sami tum ko pipi sin nona phike chingki je thano mal bang so puthak sami tum chini kenang so seprang si li tum chini pononang je jammu and kashmir lake india na sitame do lapen pakistan na sitame do anil gedam tang video long seminar to an than pon lo je jammu and kashmir long are choi ko maluma bang lake maharaja hari singh lake alang like lake inut hindu mune si ada recho cholo setamia langnam lo bangta population ke muslim side setami hindu mune si recho chelo halabang so history tami tum je thanam lo bangte la tami son pok mona tu comment nong bachini no nilina tan ponji la sala bang so hot alang li si recho cholo setami halabang so por ho je jammu and kashmir ke lake isi langnam lo bangte bharat long da chelang onde pakistan long da chelang onde isi dekang thim si doji polam lo samela bang so hot pakistan tuma bangke arlo tengkheng dut lo abang so tengkheng dut pena jok hari singh sami india na rakirap cho hang lo lapen india na si agreement che tokon det lo abang so pena jok indian army tum sami ron long che yok dun lo lapen ke penanga na pakistan um han ke aphi pachi roi lo sami labang so chir hot si aphi bang cease fire deng det lo pupu mon sami do ye phan deng det lo ama se adha bang ke hapu pakistan na si do koklo chitim mang pu india na si do koklo si pakistan na tuma ke mang ke kai ke sitame la hen lo je jammu and kashmir long ke padu so jo yi po international long ke dake conflict area po selang dum ke paklang kang tung je la dake kai ke sitame hindu government atu muslim atum han chenek pik po apo se la tum han ke dergang thimpi pinang po kalite pakistan na nang pi nang po phan se la tum ke mang kai ke sitame international level united nation long ke la tum ke la hen lo kai ke sitame je jammu and kashmir along ke hindu to muslim atum han chenek pik pu selang ke paklang dun lem det lo kai ke setame thik la puson dak thak se non setame ke paklang dun jia bang ke athe ve de lo ko people of bang te article 370 paprai dak pen ke athe chelong le de lo se article 370 la gele tum ka do ko ve same chini lo je bharat ang kang along ke jammu and kashmir ab hanse pichot laben ke jammu and kashmir ke det pialo si det so do ko kason dak thak lo athe pi poloma blotang ngong te alang tum han ke ami thanga flex tami do india flex pen badet ami na flex tami do aben hadak longlea jakong ponon kaptu kabilong same indian government ben chifudun jamun edet la tuma pan special status bidet labang so pen jok hadak development tami avidelo corruption nang onglo la pen ke okchum prana song nang onglo la sila hai ka pavir ja phan indian government men apia bang ke article 370 bang ke paprai dak lo labang so paprai dak pen jok hadak development nang do lo laben tuwar ke me do lo school mesen nang kim pang cheng lo lanchot takalilang haladak turis atum sitame tamlo kijui dam kelang dam atum sami dolo labang so pena jok hada ekonomi jing thor piglo laben hada atum penangan atum ke plang phi bang chenglo la silabang su akelang dunun e article 370 paprai dak hosabe pakistan ben penang an khang dun la lapen ke nona bang ke la paprai dak masimon sam dolo hada ningkarong dolo lakilang dunun e kalip lodang telang tum ke united nation ong gathe vedet po je jammu and kashmir long ke kai ke sitame ekdom monsam ave khada ke kai ke sitame ron mai saide polam mang kelang tum ke paklang duna thai vedet po ama sinon bang kelang tum ke mang joy kana ke mang kelang lo okchum prana song toina hadak patengeng phuna rada tum han pathina ang lodang te international problem man po labang su pena jok selang tum okchum prana song nang toilo lapen ke hadak lokela tum han sitame aning parung lo jenang tum ke dekang thim che hang non kelason ne klem klete long le lo walang tum hoi si hele kaman pidun si haladak pa etek lo apen ke penangan atum pathi lo bang koira trok si bang koira ner kep po bang koira trok ya dal toris atum lo lapen ke inut lokela tum sami ke thidu nepal ben sami ke thidun do la si hadak la namunit ke pranam juilo labang so pranam det pen ke phi bang ke india tum si tame ang ke alar huilo ronji thur dut lo asi ronji thur dut lo tangte ladak ke kopi lo pakistan atum ke mang ke pakistan na tumake mang ke jammu and kashmir along pakru hakji apen international level along an ke pale je phat je jammu and kashmir along ke hala daga rada tum ke do india long do duning tung te poka che song mena jok se hadak tourist atum han pathilo pusi lahai ka pale ji lahai ka paplang je phansi la pen thorom amen pen hadak ron ka chi thulok pukap international level long united nation ong ka pale dun je phansi alang tum ke klem apen alang tumake mang lang namlo bang te chunda chunde lo athe go people lo bang te hadak pa etek lo turis atum han apranar mut lo hindu muslim alam wan lo
la pen ke non abang ke international problem international long samile lo news tamile lo alam tami United Nation long samile rok lo non ke Donald Trump tami la ke nang chiyok dun nang kok lo Donald Trump sa mek chiyok dun lo pura non ke yo lang nam lo pong ke alang tumak ke mang ke la hen lo la si alang tumak ke mang abang ke pachun tang lo la hen lo dona tum kidam tang ni pen samile li than bom bang ke la pen abang so ke mang pinangan ki chun chelong ke social media pen si pa playing that lo media tum si la hen lo asi tangte non gi si pen lang nam long te Pakistan atuma objective mate ake menga bangke la hen lo la tum ke international level an ke pali je phan la pen dak mon sam avelang pusi ki puje phan athe modi gof dum pulo je Jammu and Kashmir long ke mon sam dolo non ke ron mai avelo hadak arlong hum bang velo arlong nang war bang avelo okchum prana song avelo ko se tami non bangke klang tam lo pu ka pali je phan non bangke an tuma ke meng bangke playing den lo tangte non ke Indian government pen ako step ke an bon three ko pilo Dang te nona bangke Indian government pen a step ki an pona bangke la hen lo je Indus Water Treaty di la bangso agreement bangke la ke suspend lang non an sitami la pen isi bang India tum dak ke me sem appoint ke long pona bangke la hen lo non e phong jong si posi non a ceasefire ahut alam lo la ke non e phong jong si la puson dak thak ok chum prana song nang ke tengkheng ma Pakistan pen nang ke toy lo tang te la ke act of war posi pudet posi pu ke dam tang arni ke la puson ave tami non bang ke doctrine mate alang tuma rules lar pontang lo jong si komania terrorist jong si nang ke attack lo bang te la ke Pakistan si responsible chi enang ji la pen ke la ke act of war mane ron aphan ron nang kang thur pusi la bang ke hok dam det ko si ron nang kang thur lo budang te mane terrorist komania jong si na attack lo bang te Indian government pen ke direct lo la ke direct in pen Pakistan am hansi tengkheng po la puson si non bang ke hadak tok del lo la silo la pen ke la bang so ron e se ko si tami ron na bang ke koma se hai lo ma bang te upper hand ke la ke India tum se hai pon lo athe ko people lo ma lo dang te India tum ke ko pi lo bang te supersonic Brahmos pen lok si tengkheng lo la pen ke attack on hala tum ke defense on edelo Chinese defense pen si penang ani ka cherai kom ye phan bor ilo se tami un edelo athe Brahmos la ke Russia la pen India chelang pe se ka se mar ni li gedam tang video long tami than pon tang lo la ke supersonic la pen ke kwanu ma bang te 3 times faster than the speed of sound di kang bob lo bang te klung bang te la ke ase pen apart te hala si na prap thumulang ke chat la pana ke chat jo thum bang te konani le ad lo la pan la se la hai pen si tengkheng dun lo la pen ke Akash air defense system la pen S400 la hai pen si penang an ke chak dun lo setame western media tum ke la hai ke paklan thailo athe ko people of lodang te la dak ke Russian pen iti ended ke Russian weapon si Russian air defense system ke Russian aphan ke kelang selet sukali western na tum ke la pen ke hapu isi penang nam lo bang te Akash air defense system la ke India tum penak ke la dak ke lang nam lo de politics plus business lo che thanam egypt long te ding pig lo athe Russian S400 apojong se tum rodun lo la pen western media tum same rolo lo dang te hala bang sa dor do munak po la pen ke Russian na tum mangka business mission po ke Russian no mane ke lang selet sukali la posila bang ke kit ke tala tum ke paklang ai helo aposi je Russian S400 China Pakistan na tum pulo S400 defense system ke la paklu dam rai lo posipu asila bang so paklu rai alam se hapu ke pache hodut lo sitame hok pet ke Indian army tum same paklang pontang lo press media house same klu click po la pen ke by chance pen la so de malong United States atum kasemara hele yo kamanyong si n posonte la haya receive tang tang si n posonte western media tum ke pinyar ni ke atom pache hode po je US along kasemara hormu ki la puson po setami pini ke S400 Russian hormu pinang la pen Brahmos setami Russian pen se ka chelang se ka semar pen amase alam makilet kilata ni je ai heden hola pangora S400 andim paklo der tang hopo bang si chethana hir pi mucho la pujo la pen ke hala Chinese atum han ke Chinese han kilang selet tang lo posi Chinese hormu bang ke penan paklang polo ya Chinese hormu ke meme pu ingbo be puni la hai alam mang penangan pachi holo setame Russian S400 akam pipik ko bang ke paklang ai hede lalu to la hai bang ke moitum along ga prex dami chethan pom bom na setame non amat India pen kopi step and pon bang te India pen step yan pon ke la hen lo next pen jong si terrorist na attack long te la ke act of war la ke ron gang thu lo posi hok pon po la pen ke Pakistan na tum hansi la ke koi pipo la pen Pakistan na la ke lang le lo ron gang thu lo posi ron si chedan phit po yo la pusona doctrine se non nang lar pon tang lo la hen lo that is a positive point ke sitame international level lang nam lo bang te dak ke si ke ala aputar lo ka chius ke Pakistan atum lang nam lo bang te pinidelo athe ko people lo ma lo dang te hala dak ron le hai pu voi phit setame
เป็นเอโล international level ลงแกจำเวียนกัสมิลงแกปิญญานี่สามีมอนสามาเวลาสุลุกโซดักสิโดแรงพลังมันแกเลโรหลายฮัลโหลตัวนั้นตัวจีปินิเนลิที่เฮกเป็นล้านสิทันบนจดโพจงสินาดุงกัชินียังตุงตัวแรงปนังแต่คอมเมนต์เซ็กชันออนไลน์นะกัชินีตัวนั้นคาร์ด